Nama ti meletup bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan. Nama ti rerauh munyi kijang, nama ti ngangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, selamat tu baru menyadi ba jerita tuai kitai tusun ke tujuh, tusun ke penudi, jerita Balang Balai Nyabung. Terima kasih menyadi laban kita endang semapai enggau aku ari tusun ke satu suba ngenang ke jerita Balang tu. Panjai amat jerita Balang tu menyadi. Tang mimi mimit mega dikenang kitai nadai ngawa batang jerita iya ngambi ke pengingat kitai ke dudi hari. Nya alai ku meri terima kasih ngagai Johnny anak Chuat Nalong anak Buda. Ketegal ke udah nyali aku kereban dikena aku ke dibantaika aku ngagai bala peninga iya nya bup gempung jerita tuai bansa Iban ke endang dikeluar ke Opis Pegari Iban Production. Nya alai menyadi aku nyambung ba tusun ke tujuh tu iya nya tusun ke penudi jerita Balang ke sekali tu. Nyadi tudah Balang iya ngasai ke terimpu endang amat amat deka dibunuh bala orang nya deka digayang bala sedadu. Charles muda Brooke maya nya deh. Charles Brooke. Nya maya ensepi diri kenda ulih bunuh sida nya dia Balang empu lalu bejaku munyi tu menyadi enda liat iya. Ketegal pengawa sida nya kenda ulih munuh iya. Dia iya lalu bejaku. Enti kita bangat keran deka munuh aku ke nadai penyalah tu. Uji tampal kita ngena tanah kuning bubun aji aku. Nya baru aku ulih parai. Tang rajut enggau duku ilang aku tu anjung kita pulai ngagai menua ngambi ke bisi nyadi pengingat bala peturun aku dudi ila. Utai bukai nadai ulih munuh aku laban udah sumpah sida apai aku ari Panggau Libau. Nya. Nya menyadi nyuh muas balang ke meda orang kusil-kusil ke deka munuh iya. Ketegal ke merinsa amat deh degasak ke orang nya. Nya baru iya madah ke nama utai ke ulih munuh iya. Semina ulih ditampal ngena tanah kuning ba bubun aji. Udah nya baru tau ngayang iya. Ya, dia pengelemi iya menyadi. Heh, aku berati ke tanah kuning tu menyadi ba ensera uhh nama nya emparan nyebur sebayan ke dipadah ke aku uchu kemping padi mega. Pengelemi emparan ba ensera nya mega ngena tanah tanah kuning. Ngasuh iya lembut. Laban nya endang segi petua penti peturun ari kemping padi. Nya alai parai mega tudah Balang kenu ku jerita dalam taun 1866. Udah iya ke mati, pengaruh enggau duku iya lalu dikirum ke rajah nitihka peminta iya empu. Nya meh meda utai ke datai di menua. Nya baru orang di menua Balang. Nemu mega tudah Balang udah kena tipu lalu udah kena gayang bunuh orang di Pulau Selalau Sibu menyadi dalam taun 1866. Nya alai beterima kasih menyadi ba sentang tu ba sentang Balang tu iya lalu parai mega lalu tetap nyadika pengingat Bala sida ke duri-duri nyentuk ke serak tubuh kitai nyentuk ke kenang aku ke sekali tu menyadi. Nya alai nyadi penyadi bangkai balang bisi enda sebaka bisi bebida mega pengingat sida iya menyadi. Ketebal agi sida ke tuai semina nemu bangkai balang dibai ke Kuching sepengudah ke degayang di Pulau Selalau. Huh. Nya maka gambar iya lalu nyadi lambang bansa Iban menyadi ke gaga orang ba Tugong Keraju ne ke agi meruan nyadi tiang pengingat Charles Brooke ba waterfront ke dipeda kitai nyentuk ke sehari tu. Pia mega bisi mega orang madah ke bangkai Balang Danjung bala menyadi iya ngagai Bukit Panggau Dulang di Ulu Bangkit Kesuah nyadi jalai iya ngemedung ke Panggau Libau ngagai apai iya Sempiang Padi ke Sebayan mega menyadi. Bisi besibil pengingat orang ba sentang nya. Kitai enda mega nemu. Nya alai kenu ku sida bangkai balang enda ditumbak ke tang lungun tauka setubung iya nya semina dipantar ke sida iya aja. Nya alai lebuh ke dabas sida lapan hari udah sida iya ke. Nganjung sentubung balang tadi deh. Nya mah sida meda puang kenu ku jerita dalam sentubung nya bangkai iya. Nadai agi dipeda dia bangkai iya. Nya mah bisi sida madah menyadi. Malam nya sida dipadah ke Keling ngena jaku ke munyi tu bala orang ke ngambi mimpi nya tadi. Balang enda ulih giga kita laban iya udah diambi kami pulai ke Panggau Libau. Iya sigi anak kami. Nya alai, chukup tujuh kali bala peturun iya ila ngangkat ke nama iya. Nya alai ba serak ke udah nya, iya deka ada baru. Nya, nya semaya Keling menyadi. Reti nya udah tujuh serak ke ngangkatka nama iya Balang ada baru. Tang kitai enda nemu ba serak ke berapa, ba nama sapa, ba tubuh sapa. Laban enda entu tak bebatang utai tu lalu dikelebus dipadah ke orang dalam pengingat menyadi. Reti nya tadi Balang iya deka ada baru ulih ada ba tubuh siku-siku kitai mensia ke agi pechaya ke iya. Agi pechaya ke pendiau orang Panggau Libau. Haa baka nya menyadi. Taja pan iya ada baru engka ukai ke nyerang numbang ke menua. Tang iya ada baru balang pelaba aku. Iya deka madah ke berita nama-nama utai ke bukai. Iya deka madah ke pengingat orang ke suba. Tauka balang ti ada baru iya deka megai menua deka ngemujur ke bansa kitai. Taja pan nama iya ukai balang, tang engka iya ngena nama orang bukai. Kitai mega enda nemu. Laban utai tu semina pengingat orang magang menyadi. Pedis ka padah kitai enda, pedis ka padah kitai au, pedis ka padah kitai amat. Tang kitai niti nali pengingat orang ke dipadah. Nya alai enti amat meh balang tu ada baru. Em. Enda nemu serak ke berapa mega ke diatu. Ba tubuh sapa mega iya. Kitai enda nemu menyadi. Nya alai nyugi ngenang ke ujung ke agi kitai jerita Balang pemati Balang dalam taun 1866 mega menyadi ditemu didinga bala orang bukai nya memayuh amat bala orang ke enda puas ati ba pengawa sida ke ngayang tudah Balang tu. Nyentuk ke Kalimantan, nyentuk ke menua ulu, menua ili mega semua nemu magang. Em. Nya mah apai iya bulik enggau indai iya puk sama agi idup maya balang ke parai digayang orang nya menyadi. Tang seduai iya udah tuai enda tentu dapat agi. Ooh enti bulik nya agi tubah iya biak menyadi em anang laban bulik. Nya alai ketegal kena puas ati udah balang ke digayang orang nya mega menyadi endang segi agi bisi bala orang ke ngelaban angkat kediri. Nya alai enggau tu ambis mega tusun jerita Balang ditusui ke aku menyadi. Aku minta ampun ti bisi pengurang ke dipadah ke aku ditu laban aku semina ngena telah orang semina ngena pansik karang kenang udah digaga bala ari Pegariban Production. Nya alai menyadi ukai aku ka ukai aku enggai enti utai nya kurang tauka lebih aku minta ampun ari punjung pala nyentuk ke ujung kaki diri empu menyadi. Ngarapka semua utai tu nyadika pengingat kitai kelebih agi bala anak telesak ku kedudi hari enggau bala kita mega nang semampai ngingatka jerita-jerita tuai bansa kitai. Laban channel aku, channel Richard Anak Changgan endang deka ngemaika kita ensera kitai Iban enggau jerita-jerita tuai kitai Iban kelebih agi ba menua Sarawak ba pengidup kitai Kepulauan Borneo enggau mega serata menua. Enda segi dambi aku menyadi. Nya alai enggau tu, aku meri terima kasih ngagai Juni anak Chuat, Nalong anak Buda ke udah ngempung keresa utai tu lalu debupka seduai iya lalu ulih ditusi aku ba channel aku ke sehari tu menyadi. Nya alai nyu ngenangka semua utai tu. Ngarapka kitai Iban endang semampai beserakup sama bela bekait. Besaup betulung dalam kitai ngerembaika keresa kitai. Nadai chara bukai aba aku menyadi laban aku endang tai segi nengah channel aku tu meh chara aku ngerembaika utai tu. Kesema ka aku enda ulih datai mua, enda ulih angkat ngena tulang diri empu, enda ulih datai mejal diri empu ngagai menua kita madah ke utai tu. Ngena chara internet tu mega. Siti ari chara aku madahka semua utai nya. Engka kedudi hari ila kita ka beguna aku, ke ka betanya ba aku. Ulih ngenataika diri empu sanu ngagai kami kitu madahka semua utai ngagai bala anak ngagai bala nembiak. Enda salah bisi maya aku mega ulih datai madahka semua utai tu ngerembaika utai tu semak mua kita menyadi. Laban nya endang segi tuju aku Deka ngangkatka agi ensera enggau jerita tuai kitai, kelebih agi leka main, jaku bansa kitai ngagai nembiak kerebak dudi. Buji utai bukai aku enda ulih, munyi ku aku nya tadi. Tu aja meh chara aku nulung bansa diri empu, nulung nulung peturun diri empu, kitai ke bansa Iban, kitai ke bansa Dayak. Nya alai pejalai ke mah, nitih ni angka ke ulih, chara kitai siku-siku enda sebaka. Ngi nuan baka nya ngi aku beketu. Tang ti udah dipejantilka kitai semua chara kitai nya deka segala iya menyadi lalu segala mega iya nya alai sempekat nya tadi lalu meri siti munyi ke orang siti pekara ke besai dalam ubah pemansang pengidup kitai taja kitai tu enda baka pengidup bala ki ini kitai ke kelia ke agi bumai ke agi bepumpung pala. Tang, ukai nya ke dikira kitai menyadi. Ke dikira kitai, kitai endang semampai beserakup. Ketegal ari cherita ke ini kitai tu mah, kitai anang mechah mambar kediri. Laban enti kitai pechah, nadai meh tuju. Nya alai, mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih.